Kardom, pini a-video abang ke kopi alam lo, lake nangtum thumbnail kelang pen chini. Mate nangtum title ketok pen chini. Kopi apotsi neli laso video neli kono kono. Lake ilitum Karbi hijan angbong kacheleng media. Lasi, laso video abang ke nangtum important info pusi katokoi nangkelo. Lasi a-video kecheng nangtum kono lapen nangtum nyosi nang video kelang cheng nang ne channel nang subscribe. Lapen ke jongsi nangtum pini neli kethan along jongsi kechokche do pulote comment section along nangpachini ko, neli ladak nangtum chipo ateng neli ako laso video abang ke neli selam. Lasi neli labangso video pini keselam nangkok ke, ilitum Karbi atum, mate ilitum Karbi Anglong along lapuson problem dopiklo, mate a-problem sungpik. Mate laso puson ketherak nang, sung nang, lapuson pen apran kechipi kopi apotlo. Matha alam si nanglo pare tu. Laso alam ke kadokave ta multi personal. Ilitum mobile auto, kadokave ta di, neli ta phone et, nanglitum ta phone et, nanglitum ta social media use lo, social media active lo. Madu ta Google phone nangtum jongsi smartphone en pulotangte nangtum Google account ke khuli pon nang, nangtum Gmail ke. Laso Gmail along ke nangtum kopilo. Gmail ke nangtum Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter, kaprek kaprek nangtum use. But main important abang ke nangtum isi kachere nangji alam ke Facebook, WhatsApp, main nangtum kachere nangji alam ke lahelo. Nanglitum Facebook use po, nanglitum kaprek kaprek nangtum chini epin pen nangtum pen friend request kevang. Lason angbong pen nanglitum kaprek kaprek atum pen chethan ponpo, ajat pon new friend, friendship pen relationship. But relationship lo tet pen nangtum chingki bom po. Nangtum contact number chipi po. Nanglitum contact number chipi lo pen ke, nanglitum 1 month, 2 month, 4 days, 5 days, soti nangtum chipi. But lapen telo pen ke nanglitum kopilo, nanglitum chetongte lang, lapen chini lang. But chini lo, but by this time, nanglitum kachebohong abang ke, phone kachingki pen nang asabo credit card. Lapen telo pen ke nangtum kopilo kesungsi ke, nanglitum chebohong lo pen ke, nang Facebook fake account khuli. Nangli number pen isi fake account khuli do. Nangli fake account lo hai, nangli number pen sami, kaprek na alang a-number pen sami fake account khuli do. Fake account khuli pen nang photo kopilo nang caption ke tokthap ke, caption tokthap. Caption tokthap lo pen ke nangli alangli chetheklong. Nangli chetheklong lo pen ke rat theklong. Rat theklong lo pen ke kopilo kematha ke bang nechoi. Laso ajoine kematha keparsik se ajoine monit atum apran che-en. Lasi labang ke matha parsik tha kadokave ta. Lasi lapuson kechomatha atum si non ke-ong non mari. Lapuson ke klemre non, lapen ke ilitum ke klem nanglo. Neli Facebook along, WhatsApp along, social media along theklong. Lapuson si arloso atum aphan kipu thap, kipu thap. Alanglitum chetheklong lo. Alanglitum chetheklong lo, laso a-Facebook along ke-viral lo, laso Facebook ke-viral. Rat atum theklong lo, kopilo, laso aning chokpi, mate laso Facebook ke-viral. Alangli aning duk po, aning koi po, a-family atum pen alang kerap nang. Wa lapen telo pen ke alang ke chepathi ning hang long. Chepathi aphan ning hang long pen ke uri komat lo. Api aposong ko, kata neli Karbi akhei si. Lasi don mari atum, kadokave matus kami hadi, lapuson keklem pedadi aphan, nanglitum ning chini tha, lapuson bang aphan Facebook along post pi tha, meme hingno caption ketok pi tha, tat lapuson girlfriend boyfriend chingki nangtum kechingki aphan lapuson kechebok tha, kechebok tha, itum klem nang. Lasi neli Facebook along theklong, non pinong wei abang ke lapuson a-video abang theklong si. Nanglitum ning chini tha, kadokave ta. Lapen ke isi alam, nanglitum jongsi lapuson akesung, nanglitum jongsi lapuson akesung kepho, mate lapuson mo kopine kepana pulote nanglitum aphan ta adai chen. Lake nanglitum ke konatlo ta lake hem kangthap. Lasi nangtum ning chipi tha, nangtum kadokave ning kangthap. Facebook ke-use atum, WhatsApp ke-use atum ning chipi tha. Lalo pule nangtum ajat ta use melo, Facebook, WhatsApp kadokave nangtum social media along ahin an nangtum use melo. Seta me main thing abangke nang hala komatne jongsi decide bok pulo tangte nang hala delek puji kelo. Nang dak kaso to kotis. Lasi ning chipi tha, nanglitum lapuson ke-post thap ke-post pu abangke. Neli ahin pen te lake, neli ahin pen chunji ko. Kadokave pen lake. Lasi jongsi nangtum jongsi ne keningje along nangtum jongsi mane la keningje chokche pu tangte comment section along nangpachini. Lasi don mane atum, nanglitum klem ik jadi la, tangke di tek long bom, tek long bom, long bom, pine pina pulo tangte komatlo. Laso alam si penang weni di laso video kan. Lasi don mane atum nanglitum ta ning chipi tha, di laso video ki apa di la, ki pacho bai kore, ki than thap pu. Lasi nangtum ning chipi thek nangtum ning isi dopet pen nangtum son eklem det non ke kai kela din kela nangtum ta thek kiri ya kai kolom non ke lahai mobile phone, phone jongsi nangtum enlok di isi nangtum than risk nangtum chena. Phone ke en thekthe, phone en thekthe te kham alam di. Nangtum en thekthe pulo ke kham nangtum chedan vek. Nang methang kachetong aphan nang methang kachetong. Lasi nanglitum important thala abangke nanglitum kaprek kaprek neli non kan je ke-post ma, so pin so pasti directly hitam. Lasi don mane atum nangtum lapuson klemkle detji aphan si neli laso video bang non, lasi nanglitum jongsi neli channel along kevang channel subscribe non, neli lason ha video bangpo. Lasi dome thangme kolang rupat ko boy aphan neli on the video page. Dome thang kolang. Hey.